yella ara l'équipe irebḥen, ilaq ad teqqim akkenni, yezmer lḥal l'équipe akkenni win i d-nniɣ ara d-iqeddem contre Lmuludya Wehran, Lmuludya Wehran, donc, d timlilit ara d-yilin ass n lexmis ɣef 6 tmeddit. Akka tettwalim ula d la FAF tessufeɣ-d ismawen les arbitres ara yarbitren timlilit akkenni deg unnar umenzu n novembre. Akka tettwalim, Mecagriya, Ǧemɛa, Ɣazi akked Bucennab. D wikini ara yuqmen, ara yarbitren timlilit akkenni Lmuludya Wehran. Anti d Lmuludya Wehran? Lmuludya Wehran ussan akkenni attan deg uɣeblan, attan deg uɣeblan imeqqranen, imi imyuraren-nsen ur ttwaxellaṣen ara, neɣ ttwaxellṣen deux salaires ɛla ḥsab akken d-iffeɣ i tɣamsa, deux salaires deg mi i yebda le championnat. Lweqt ideg i niqal yeffeɣ-d un projet bac ad tbedd ɣer terbaɛt akkenni la société Iproc, waqila kullec yeṭṭes, teṭṭes ddeɛwa, axaṭer ur msefhamen ara neɣ amek. Voilà, donc, d acu i d-yeḍran. Ad nuɣal ɣer terbaɛt en tant que formation sportive. Attan deg umkan wis 9, akkagi tura, tesɛa 30 tneqqiḍin, turar 21 temliliyin, mazal tesɛa un match en retard, nettat akked l'USMA. Donc, tesɛa, terbeḥ tmanya temliliyin, texdem setta les matchs nuls, u texṣer sebɛa temliliyin. La défense-ines tencaisse 19, dɣa 21 les buts. Nettat, l'attaque-ines tewwi 19 les buts. Voilà, but pour, but contre. Donc, d acu ara d-nini, degmi deg uḥric-agi tuɣalin kan, terbeḥ snat temliliyin, texṣer snat, u texdem sin les matchs nuls. Donc, voilà, d acu ara d-nini. Timliliyin tineggura-ines, tlata temliliyin tineggura, texdem sin les matchs nuls à domicile, u texṣer-d yiwet temlilit berra n unnar-is. Voilà, d tagi d le MCO. Donc, texdem match nul la 22e journée, nettat d Xancla, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Timlilit-ines d l'USMA, donc, tettwawexxer temlilit akkenni. Texdem-d match, texdem match nul deg unnar-is zdat le CSC. Texṣer-d di Cclef sin yiswiyen ɣer yiwen. Terbeḥ CRB, terbeḥ CRB tlata yiswiyen ɣer yiwen di Wehran. Texṣer-d di Magra sin yiswiyen ɣer ulac, u terbeḥ Larebɛa sin yiswiyen ɣer yiwen. D tagi i d Lmuludya Wehran. Donc, ad d-nernu kan ad tt-nesmekti deg uḥric n lerwaḥ neɣ n la phase aller, la JSK texṣer dinna di Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akkenni n la JSK.